Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, ha'éva hína mbo'ehára David Galeano, oĩva hína ko'ápe avei ko tembiapo guasuete ñamohu'ãva hína, ñamoñepyrũva'ekue pe ambue jasýpe, ajépa, ha ko árape ñamohu'ã, péicha upéicharõ mbo'ehára David, aguyjevete ndéve reime haguére ko'ápe orendive, ápe oĩ hína temimbo'ekuéra Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Regional Kuruguaty ha Regional Puente Kyhapegua. Avei roipepirũkuri temimbo'ekuéra oĩva hína mbo'ehao San José Obrero, escolar, educación escolar básica guakuéra, mo táva San Estanislao, ha ha'ekuéra avei he'i néi, omoneĩ ha ko'ápe oĩ avei ñanendive hína. Ikatúpa pepu'ãmi pe San José Obrero pegua, porque Ateneo guakuéra jajahechapaitéva hína. Aguyjevete upéicharõ peẽ avei. Ha umi ijao sa'yjúva katu mbo'ehára hína ha'epaite hína Ateneo gua. Néi, aguyje upéicharõ mbo'ehára ha opytáma hikuái nendive. Mba'éichapa ha'etekóva? Péina ko pyharevépe añemboja iro'ápe oñe'ẽ ramoite mbo'ehára Carlos Ferreira ha ko'ág̃a che ambojoapy'imíta pe ha'e he'iva'ekue. Chérõ g̃uarã pe omombe'úva peẽme hína tuichaiterei mba'e ha'e peikuaaháicha omoakã hína pe Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ, pe Academia de Lengua Guarani ko ñane retãme. Ha'e pe omotenondéva, upéva rehe tuichaiterei mba'épe ou hague ko'ápe ha ohechauka hague peẽme umi mba'e ha'e oikuaakaséva peẽme, ajépa. Ha iporã peichahápe ñañembyaty jave ãichagua jejuhu guasúpe ñahendu hag̃ua mba'e pyahu. Heta jey jaguereko pe arandukápe, pe lívro ja'éva ñande España ñe'ẽme, umívape jareko heta marandu, ág̃a umi ipyahuvéva ne'ĩra ija umíva umi arandukápe. Ha upeichahápe ñañembyatývo ñande ãichagua atýpe ikatu ñahendu umi mba'e ipyahuvéva. Upéva rehe avei aguyje mbo'ehára Carlos Ferreira-pe ha pe oisãmbyhýva ko tembiapo Kanindeju tuichakue javeve, ha'éva hína mbo'ehára Teresa Beatriz Cardozo, avei mbo'ehára Felina ha pe mbo'ehára Pablo, avei ahecha moite okápe mbo'ehára Hilda. Chupekuéra avei aguyjevete ha vy'apavẽ ikatu rehe ojapo koichagua tembiapo penendive ha ápe táva katuetépe jajujuhuhápe ajéva ko tenda porãitépe ikatu hag̃uáicha ñañembokatupyryve ha ja'évo upéva upéicharamo umi mba'e ipyahuvéva ha'e haguéicha peẽme. Heta mba'e oĩ peichahágui ikatúva ñanemandu'a pe guarani ohasava'ekue rehe. Che ajúramo guare pe Mba'asy ruvicha, pandemia mboyve, ha'e va'ekue omombe'u va'ekue peẽme umi mba'e ijetu'uvéva ohasa va'ekue pe ñane ñe'ẽ guarani. Guerra guasu opa rire, heta tapicha oñemboyke, ojejahéi hesekuéra, oĩ oñemoñesũ va'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme, oĩ ojejurupete va'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme. Ha hetáma ojejapo pe guarani oñemboyke hag̃ua. Amo huguaitépe pe oipotáva hikuái ngo pe guarani omano. Ha péva ngo pe ko'ag̃aite peẽ ndojehúiva. Ñande kóva ko pyharevépe ñaime ko'ápe, ha pe ñaiméva guive jaikuaa guarani, ñahendu guarani, ñañe'ẽ guaraníme. Ha péva ohechauka mba'éichapa pe guarani imbarete, mba'éichapa ipu'aka. Ha mba'éichapa jepémo oreko umi apañuãi, umi ñepysãnga ha umi mba'e ivaivéva, pévagui ajépa, jepémo umía guarani oho heseve tenonde, ha ave ajesareko hína pende rehe ha mitãrusu ha mitãkuña memete. Ha pévango peteĩ mba'e iporãva avei, péva he'ise hína oĩha ipyahúva, ojepy'apýva, ohecharamóva, omomba'eguasúva pe guarani. Upévare oñeime ko'ápe. Ha jepémo ápe oĩ heta brasileño, jepémo upéicha jéva ko ñane retãme ñaimévo jahecharamo ha ñamomba'eguasu pe ñane ñe'ẽ, pe ñande reko. ha pe ñane retã avei. Ha pe upéicharamo añeha'ãta hechaka peẽme umi ipyahuvéva. Ha upéi ág̃a tekotevẽramo ñamaña jey tapykue gotyo, umi mba'e ohasáma va'ekue ohasáma. Ha umíva ikatumo'ãvéima oñemyatyrõ, ojehúma. Ajépa heta tapicha rehe ojejahéi, heta oñemoñesũ va'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme, ojejurupete va'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme, péva ikatu ñamombe'u umi mitã'ikuéra, mitãkuña'ikuérape ikatu hag̃uáicha oikuaa mba'épa hína pe guarani rembiasakue. Ág̃a upéva ári pe mba'e porãvéva ko árape, ko'ápe ha ñane retã tuichakue javeve oĩha heta tapicha peẽichagua oñemoarandúva oñembokatupyrýva guarani ñe'ẽme. Ko'ápe ñande ñaime hína ha jahavévo yvývo Ciudad del Este, ápe namombyrýi Itakyry, Itaipyte, Hernandarias, Presidente Franco-pe, Alto Paranámegua, pépe oĩ tapicha peẽichagua oñemoarandúva hína ko'ã ko aravópe Ateneo-pe, Alto Paranáme. Jaháramo ag̃uite yvy otyve, Itapúa, Encarnación, Jovenau, María Auxiliadora, Edelira, Natalio, General Artigas, Coronel Bogado, umípe jaháramo, ko'ag̃aite oĩma tapicha péicha oñembyatýva ha oñeha'ãva oikuaa porãve pe ñane ñe'ẽ guarani. Pilar-pe, jaháramo ápe San Pedro, ápe oĩ hína Santani, San Estanislao-gua, oĩ hína pépe tapicha oñemoarandu avei General Aquino, Itakuruvi el Rosario, Chore ha General Resquín. Umi oĩ hína pe San Pedro de Mamandyjúpe avei oĩ heta tapicha oñemoarandúva guaraníme. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní omboty ramoiténte mbohapypa pokõi ary, 37 años, omba'apoha ko ñane retãme. Ja he'ise hína 37 años oñeme'ẽha hína kuatia'atã opavavévape. Ha sapy'ánte ijetu'u'imi, sapy'ánte ipya'eve, upévango og̃uahẽha katuete og̃uahẽ opavavépe. Ko'ág̃a ramoite rojapo peteĩ aty guasu oñeme'ẽ haguépe umi kuatia'atã mbo'ekuaahára rehegua, licenciatura. Ha ko'ág̃a ndajahamombyrymo'ãvéima jahupytýta hína pe hembýva ñandéve mbo'eharakuéra kuatia'atã avei. Oĩ osẽ hag̃uáicha ñande retaitereínte Ateneo-pe. Ani peimo'ã peichahágui peje peẽ ko'ápe Kuruguatýpe roiméva térã Puente Kyhápe roiméva térã Santaníme, ore mbohapyvénte ñaime ko Paraguái tuichakue javeve. Nahániri, amombe'u haguéicha peẽme Ateneo omba'apo heta hendápe ha pe mbo'ehára aty, promoción de profesores osẽtava hína osẽpotaitéva 1700 mbo'ehára oĩna pépe. 1700 kuatia'atã osẽpotaite hína. Ha peẽ pehendúta ambue Instituto de Formación Docente 30 egresado, 50 egresado, ikatu ohecha'i 100 mba'e. Ág̃a pe Ateneo-gui ko'ág̃a osẽta hína 1700 peteĩ atýpente hína. Ha péva ohechauka ñande mba'éicha tuicha ha heta oĩ umi oikuaasevéva ha oñemoarandúva guaraníme. Ha pe kóva ko aty ko'ág̃a omohu'ãva rehe, Ateneo ohupytýta hína 30.000 mbo'ehára ko ñane retãme. Mbo'ehára oguerekóva kuatia'atã omba'apóva, mbo'ehao mitã'ikuérandi, mitãrusukuérandi, mbo'ehararã ndive, mbo'ehaovusúpe, universidad-pe. Ajépa, 30.000. Ha upe mboyve gua hína pe mbo'esyry hérava mbo'esyry kuaa'ypy, pe curso básico ja'éva pe ary peteĩháme jajapóva, péva rehegua 120.000 tapicha oguereko pe kuatia'atã. Ndaipóri ko ñane retãme peteĩ mbo'ehao tuichavéva Ateneo de Lengua y Cultura Guaranígui. Ha mbo'ehára riregua pe licenciatura omohu'ãva aimetete 1000 tapicha oguerekóva pe kuatia'atã. Ha péa riregua jey umi oñemoaranduve va'ekue pe maestría-pe, ko'ápe oĩ hína omohu'ã va'ekue avei aimete 1000 magísteres en lengua guarani jaguereko. Ha pe arapoteĩ, arateĩ ohasa va'ekue, pe domingo ohasa va'ekue 37 ohupyty pe ijyvatevéva, oiko chuguikuéra doctores en lengua y cultura guarani. Jahupyty hag̃ua ñañemoarandu va'erã poapy ary, sa'ivéramo, ocho años, umi omohu'ã og̃uahẽva pe ijapýpe. Pe ariregua ko'ág̃a ndaiporivéima, pépe ikatu ñag̃uahẽ. Ha ápe mokõivévape Kuruguaty ha Puente Kyhápe, avei ápe Santaniguápe amombe'u avei, oĩma ojapo va'ekue pe mbo'esyry ko ayty hetaiterei, curso básico, profesorado, mbo'ehára mbo'esyry, mbo'ekuaahára pe licenciatura mbo'esyry heta oĩ, ha oĩma avei ko'ápe omohu'ã pe mbo'erekokuaahára pe maestría. Ha hi'ã umíva ombojoapymivéva hikuái chuguikuéra avei doctor térã doctora guarani ñe'ẽme. Péva pe marandu amombe'uséva peẽme ñepyrũrãme, ha ág̃a ahechakase peẽme pe ipyahuvéva, pe oĩva tenonde gotyo. Ko'ág̃a ko ko ha'ehaguéicha peẽme mba'asy ruvicha jahasavamoitéva pe pandemia, mba'asy ruvicha hína. Tuichaiterei heta angetete ore roiko'ẽ kuri kuehe pyhare aime kuri peteĩ atýpe Paraguaýpe las 9:30 de la noche rosẽ gua'u che rembireko ha'e oĩ pépe hína guapy Sabina Núñez roju hendive ha rog̃uahẽ haimete las 2 de la mañana gua'u. Ha péa rehe pe ahechénte peẽme hína mba'eichaitépa pe jaikoha rupi ñande jahecháta jajuhúta heta tapicha peichahápe oñemoaranduséva, oñemoarandúva guarani ñe'ẽme ha pe mba'asy ruvicha heta tapichápe ohapejoko. Ajépa, ñembyasy oiméramo peichahágui pende rupyty aĩ ko'ápe peẽme. Che, che rógape oĩ peteĩ omano va'ekue peichahápe, ha péape ñambyasy ha pe ñandejoko'imíva. Ha jepémo oñeime kuri pépe, oparavete añeñepyrũ jaipuru umi oñembohéra tembipuru pyahu, nueva tecnología oje'éva chupe. Oparavete ápe ñanepombyrýpe celular jaguerekóva, péa rupive jajapóma pe Zoom, térã pe ambue hérava Meet ha jaike ha ñañemoarandu ha nañañeme'ẽi. Ajépa, oĩ heta sapy'ánte ipy'akangýva, ag̃a oĩ heta oñemombarete va'ekue ajépa peichahápe oñemoarandu. Ha ápe pende apytépe heta oĩ peichahápe ojapo va'ekue avei kóva ko mbo'esyry. Ha pépe ñande jaipuru umi mba'e pyahu, umi ndaha'éiva ára ha aragua. Ko mba'asy ruvicha mboyve, sa'i jaipuru umíva. Ko'ág̃a opavetéma ñande katupyry. Oimeraẽva pende apytépe ja'éramo jaikéta ñame'ẽta mbo'epy Zoom rupive. Oimeraẽva oikuaáma mba'e ojapo va'erã. Mba'eichaitépa oikéta, mba'éichapa ikatu ohecha ha'anga térã peichahágui oñongatu, mba'éichapa ojapo va'erã oñe'ẽ hag̃ua térã omokirirĩ hag̃ua pe ipumbyry, umi jaikuaapaitéma. Ha peichagua mba'e umi ko yvy ape ári ko'ág̃a ojehecharamovéva, oñemomba'eguasuvéva. Ha umi mitã, mitãrusukuéra, umía memetéma umi tembipuru memetéma oipuru. Ha oikóma hekovépe ojepokuaa jepéma, ndaha'evéima chupekuéra mba'e pyahu. Ha tekotevẽ ñande mbo'eharakuéra jaipuru avei. Jareko sapy'ánte pe aranduka pe lívro ñande pópe ha heta jey oĩ mitãmimi, mitãrusu oiko mombyryvéva, ndikatúiva ojogua, ndikatúiva oguereko. Ha mba'e sapy'ánte jajapo ñanohẽ pe ta'anga ha ñambohasa chupekuéra WhatsApp rupive, ha pépe ha'e omboguejy ha omoñe'ẽ. Jepémo ndorekói pe aranduka ipópe, jaguerahaka chupe peteĩ ta'anga, pe kuatia rogue ra'anga og̃uahẽ chupe, péva rupive ha'e ojapo pe tembiaporã. Ha sapy'ánte oĩ ñande apytépe oporandúva jepi, oĩ piko pe guaraníme ja'e ñanduti, ñanduti hína pe internet. Ha peteĩ alemán peteĩ ombohéra kuri péicha. Ha'e he'i pe internet ojoguaha pe ja'éva ñande tela de araña, ha péva pe ñanduti hína. Upévare ha'e amoite Alemania-pe ombohéra kuri internet-pe guaraníme ombohéra ñanduti. Ha oĩ heta sapy'ánte porandúva, oĩne piko peichahágui marandu, che aikéramo piko ajuhúne pépe. Ha péape ahechakase avei ñepyrũrãme. Ha pe avei che resarái oĩ hína Uber Mareco ha'e ojepytaso orendive, mbo'ehára avei ha péicha rosẽ jave mbo'ehára Carlos umíandi katuetei orepytyvõ ko'ápe Uber. Ha jahecháta Uber ikatúpe jahecha pe Vikipetã raẽ. Kóa. Ko'ág̃a peteĩ mba'e tuicha ha heta mba'e oguerekóva ipype. Ndaikuaái peẽma peipuru térãpa nahániri, peikuaáma térãpa nahániri, oĩngo castellano-pe. Péako pe Wikipedia he'ise biblioteca virtual, pe tuichavéva ko yvy ape ári, ndaipóri pévape ombojojáva. Ojepapákuri ha pe UNESCO, ha'éva Naciones Unidas rehegua, ojuhu oĩha ko yvy ape ári 6000, 6000 ñe'ẽ. 6000 oikovéva ojepurúva. Oĩ tapicha sapy'ánte sa'ímava jépa oipurúva peteĩ ñe'ẽ, ág̃a oikove ha ojepuru gueteri, jepe momokõi mbohapy térã hetave ojepuru. Ha mía rehegua ojepapa ha ojejuhu 6000 rasami. Ha oĩ avei peteĩ marandu péa ykérente ombohasa va'ekue UNESCO, Naciones Unidas, ha he'i haimetete la mitã umi 6000-gui oĩ hína ñe'ẽ ikatúva omano, ikatúva omano ha peichahágui ogue ko yvy ape árigui. Ha UNESCO he'i umi ñe'ẽ omanombotaitéva, umíva ndaje umi oguerekóva menos de 100.000 hablantes. 100.000 orekóva sa'ive 100.000-gui oĩ omano hag̃uáicha UNESCO-pe g̃uarã. Ha pe mokõiha UNESCO he'i umi ñe'ẽ nda'ijáiva internet-pe, ndaipóriva internet-pe, ipore'ỹva pe internet-pe, umi avei oĩ omano hag̃uáicha. Ha péva ojepapa ojejuhu 3323 lenguas, pe 6000-gui, pehechakuaáina pe 3300, un poco más la mitad, oĩ omano hag̃uáicha hína. Ha peteĩ mba'e ijetu'uvéva he'íva pe UNESCO cada 15 días, cada 15 días, peteĩ ñe'ẽ omano ko yvy ape ári. Muere una lengua en el mundo cada 15 días. Ha peteĩ mba'e añeteguáva, ojekuaa porãva hína péva, producto de la investigación, pe tembikuaa reka ojejapo ha peichahápe ojejuhu kóva ko mba'e amombe'úva peẽme. Ha mba'ére pe amombe'úpe avei peẽme hína pe Wikipedia ndaha'éi opavavete ñe'ẽ oguerekóva. Umi 6000 ñe'ẽgui 370 lengua rasami, 370 lenguas-nte oguereko pe Wikipedia, pe biblioteca. Taha'e inglés ñe'ẽme, francés ñe'ẽme, alemán ñe'ẽme, chino, árabe, castellano, ha umi apytépe, umi ñe'ẽ poravopyre apytépe oĩ guarani. Ñande jaguereko ha héra Vikipetã. Pe Viki, ñande ndajarekói pe W, ha pe W rangue oike pe V corta, upéva opyta Viki. Pe oĩháicha inglés-pe. Ha pe via, V-ngo ndaipóri guaraníme, ha upévare oñemyengovia ha oike pe T. Ha pe guaraníme ñande jaipuru meme pe tĩgua, ha upéva oñemoĩ pe ã, ã tĩguáva. Ha upépe opyta herarã Vikipetã. Ha guaraníme ñande pe myanduhe ohopaite ipahápe, guata, karu, mba'apo, ñe'ẽ, ajéva, upévare Vikipetã avei. Ha péva peteĩ mitãrusu, ndaikuaái che mba'eichahápe, ág̃a mbykymi amombe'úta peẽme. Ha peteĩ ára tuichaguávape, peteĩ ára ára pokõi sábado pyhareve, aike che 2007-pe péva, aremíma hína. Aike che ajeporeka aikotevẽ peteĩ marandu, una información, ha aikévo upépe péva aheka hag̃ua che erahama voi Wikipedia-pe. Aike pépe ahekápe aheka va'erã ajuhu. Ha upe mboyvemi che ahai jepe kuri peteĩ káso póra rehegua. Ndaipukúiva, mbykymi peteĩ káso póra rehegua. Ha ha'e che upe jave aimévo hína pe Wikipedia-pe, che pio ndaikatuichéne ko che káso amboguapy avei ko Wikipedia guaraníme ha'e che. Che aike hague Wikipedia castellano-pe. Ha che ha'énte mba'etekógui peichahágui aha'ãramo ha che hágui opyta mba'e ha'e che. Ha upémarõ mba'e ajapo, oĩ peteĩ mba'e katuete pende apytépe oikuaa héra che puruhára hína upépe, usuario puruhára, ha ahechakutu peteĩ mba'e he'i oĩva'ekue página de edición. Péicha héra nde péa ehechakutúvo ome'ẽ nde peteĩ tenda nandi pépe ikatu hag̃ua che remboguapy upépe nde remboguapyséva. Ha mba'e ajapo, péa jaikuaa opavave opavavete akopiar pegar. Ha la che archívogui anohẽ la che káso mbykymi ha amboguapy ko'ápe, ambohéra ha hesakutu oho. Ha upéi ohasa umi aravo'i unos cuantos minutos ha pe correo electrónico ñe'ẽveve, ha peteĩ ñe'ẽveve hína. Og̃uahẽ chéve peteĩ ñe'ẽveve ha amaña pépe ha peteĩ castellano vai vaípe oĩ peteĩ ohaíva chéve ha he'íva, Entiendo que usted está tratando de editar una página en Wikipedia en español, pero el idioma que está usando no es español. Parece que se trata de un idioma que se habla en América y se llama guaraní. Yo soy editor de Wikipedia, si usted quiere yo le puedo ayudar a editar. Ha firma, omoĩ ha'e Hugo.arg. Ha Hugo, iterei jareko Hugo ñande apytépe aja. Ha ARG che amoñe'ẽ, he'i punto ARG, ARG che ha'e Argentina. Pya'e porã mbohovái chupe ha'e chupe, sí, Hugo, efectivamente, se trata del idioma guaraní, mi nombre es David Galeano Olivera, yo vivo en Paraguay, soy profesor de guaraní, y lo que estuve tratando de publicar es un cuento sobre fantasmas, así, que en Paraguay se dice pora. Es un cuento ingenuo, inocente. Ha amondo chupe ha amoĩ chupe como que ha'e che ikatuha che pytyvõ, amoĩ chupe castellano añemoĩ porãségui hendive. Me pone muy contento que un compatriota latinoamericano, un argentino me ayude, ha'e chupe. Che ha'éma la Hugo ha ijykére ARG Argentina, upéva ha'e chupe que un argentino me ayude. Ha ohóve che ñe'ẽveve ha sapy'aitépe mbohovái jey chéve. Ha osẽ he'i jey chéve castellano vai vai oipurúvape, upéima che aikuaa mba'érepa péicha ohai. Nimbora'e ha'e noñe'ẽi voi castellano-pe avei, oipurúnte peteĩ ñe'ẽasaha, peteĩ traductor. El famoso traductor Google, ajépa. Ha he'i chéve peve, Lamento mucho informarle, yo no soy argentino, yo no vivo en América, yo vivo en un país muy lejano, al otro lado de su país, mi país se llama Lituania. Mi nombre es Sarunas Sinkus, tengo 17 años, soy editor de Wikipedia. Envíeme en un archivo adjunto su cuento y hágame una traducción al castellano. Pya'e porã ajapo chupe la traducción guaraníme oĩmbaite, mbyky ndaipukúi. Amondo chupe. Ha sapy'aitépe ombohovái jeýma chéve ha he'i chéve, Salga y vuelva a ingresar en cinco minutos y ponga el nombre de su cuento. Ajapo upéva, ndohasamo'ãi voi pe cinco minutos, osea, che taviraítama, che py'a pererepáma voi, ha upéi aike sapy'a ha ajuhumícha. Oĩma voi Wikipedia la káso guaraníme ha jepe ndaipukúi guaraníme. Ha omoha'anga ipáma voi ha'e oĩma peteĩ póra ra'ãnga. Peteĩ sábado, ohasa domingo, lunes, martes, che javy'áma, che upéva ndaipói oipota va'ekue, peteĩmínte oipota kuri. Ha ohasa pe martes ha'éntema ohai chéve, las diez de la noche, las once mba'e la hi'óra, pe aravo ha'e oipurúva. Ha ohai jey che ha he'i chéve, Si tiene otro dos cuentos, envíeme, he'i chéve. Ha che la casa hembypa che aja, omondo chupe la otro dos. Oiko jeýma la gente dentro de cinco minutos, aha'arõ jeýma pe ndohasamo'ãi voi la cinco minutos, aike jey ha ajuhúma mokõi. Otro caso de póra teĩ Carlos Luisõ. Mbohapýma va'e. Che ajerovu avy'aitereíma che. Ohasa jey miércoles ha jueves g̃uarã ohai jeýma ha'e che. Las once de la noche rupi, ha he'i che, si tiene dos más, envíeme. Oho jeýma che otro dos. Al rato cinco más. Ha pe una semana ohasa rire he'i che, Me gusta guaraní, yo tengo que aprender guaraní, he'i che. Eh, yo le propongo algo. Si usted puede ayudarme, yo le puedo pasar palabras de Wikipedia y hay que traducir al guaraní, he'i che. Eh, sí, irũmarãko ndahetamo'ãi kuri. Ha'e oimerã vyrorei hína, diez, quince palabras opáma. Ha eh, tengo que aprender. Ha pe he'ívo chéve tengo que aprender, he'i che avei, necesito que usted me escriba todo lo que me dice en castellano en guaraní. Ambojo'a che che rembiapo, amoĩrã chéve Hola, mba'éichapa Saruna, ko'ápe arahaka nde, aquí te envío, Ko kuatia, este papel. Sarambi ojapo cherehe ya, todo duplicado. Ha omoñepyrũ ombohasa chéve. Primer día tranquilo, cinco traducción. Ha upéi al otro día diez, ha upéi quince, ha upéi cincuenta. A las horas siempre las once, las doce de la noche. Che ake rangue apyta ajapo la traducción. Las dos, las tres de la mañana che ne'ĩra ake hína. Peteĩ vuelta ombou che cuatrocientos. Che resãsẽmba peẽme oimeme, che ko'ẽmba ajapo chupe ambohasa. El proceso llegó al final sin que nos demos cuenta ni él ni yo al final, casi un poco más de un mes, mes y medio, llegamos a traducir 27.000 palabras y frases de lo que hoy en día es Wikipedia versión guaraní. A los 60 días, él me escribe, porque oho upépe káso, ñe'ẽpoty, ñane ñe'ẽ rembiasakue, gramática, literatura, oĩmi avei, ha oñepyrũ ohupi, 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 ohupi. Ha pe sesenta día poteĩpa ára rire ha'e ohai chéve, ha chemopirĩmbápe ohaíva he'i chéve, Si todos los paraguayos quieren morir ahora, ya pueden morir, pero el guaraní ya no va a morir porque desde hoy tenemos 60 páginas, desde hoy existe Wikipedia guaraní, he'i chéve. Ñandejára, avy'a che rendyno'õmba Ha che amo ipahápe che py'apýmava oĩma Wikipedia guaraníme ha che ndarekói un solo guarani ame'ẽ hag̃ua chupe, ja che por suerte ko amombe'u voi chupe. Che ombo'ehára, che ndaha'éi mba'eve ko'ápe, chéko ahaínte nde hína chupe. Pero no tengo ni un vínculo con el Estado ni con nadie, ha'e chupe. Entonces, allí él me escribió y me dijo, no, esto es una donación, nosotros trabajamos de esa manera en Wikipedia. Bueno, cuando pasó eso, nos pusimos muy contentos, ¿verdad? Y yo le dije otra vez allí, esto es una cosa, esta es una cosa extraordinaria, ¿verdad? Esto es impagable y lastimosamente, como te decía en un principio, yo no tengo cómo pagarte. Pero sí decirte gracias y muchas gracias por este servicio para el guaraní, siendo él un extranjero. Ha pépe rojokuaa roho hína nimbora'e la amo ha'e ohai che las once, diez y media, once, doce ha mba'e ko'ápe. Ha nimbora'e amo ko'ẽ hína pyharevéma. Ha ápe pyhare ramo hína, ja opáyma opaite che ne'ĩrake. Ha lo que sí que péicha roñomongeta ha upéingo ohasa ni dos tres días he'i che ya sé cómo me puede pagar he'i che. Che py'apýma upéva che, cómo he'i che. Y en Paraguay se toma tereré he'i che, yo quiero tomar tereré. Entonces roho ko'ápe che rembireko ndie Luque-pe ha roheka peteĩ equipo porã peteĩ de plata ojuhu la mba'eichate la guampa, peteĩ jarra porã peteĩ ha ijykére omoĩ chéve peteĩ ka'ayrã, la pava'i peteĩ la ka'aygua aja. Ha ojuhu la siete kilo ka'a oñembohyru pyréma. Ha avave péva ndoguerahaséi che la ka'a oĩ rehe la droga ha mba'e umíva. Upépe oje'e che Ministerio de Relaciones rupi ikatu erahaka oĩ la héra valija diplomática he'i che. Aha ñe'ẽpeve, amombe'u chupekuéra ha pya'e porãvo oho chupe. Quince días haguépe ha'e ogueruka che voy a escribir allí en otra ventana, Sarunas, S-A-R-U-N-A, Sarunas, con S. Ahí está. ¿Puedes abrir esto? Sarunas Circus, el primero que está ahí. En la primera foto de la... Ahí. Péva pe mitãkaria'y héra Sarunas Circus. Ha péva pe ta'anga ha'e ogueruka va'ekue Lituania guive. Ha he'i chéve oguerukávo he'i chéve, Estoy tomando tereré en Lituania a cuarenta grados bajo cero he'i. Ro'yeterei ndaje pépe amoite ijyvateveháguima. Ha ojopy chéve tereré a cuarenta grados bajo cero aja. Ha pe upéi amaña porã hese ha ahecha ojavy hague. Ho'u rangue la guámpape ho'u chupe la ka'yguápe. Upéi amyesakã chupe, amyesakã chupe eso para, para el agua caliente no importa que hace 40 grados bajo cero he'i. Así que ndojavy voi vai. Bueno, este muchacho es el que finalmente nos ayudó a editar. Y cuando terminamos todo lo que es la parte de guaraní, él me volvió a escribir, ha he'i che Wikipedia es universal. Todo lo que ocurre en el mundo se tiene que traducir. Mba'éichapa jajapopáta péva? Y bueno, y comenzamos el proceso de traducción. Y le digo yo, vamos a ir por despacito a ver. ¿Y con qué podemos empezar? ¿Con qué tiene que ser biografía, historia, geografía de cualquier lugar del mundo? A eso es, mare ikatu ñañepyrũ, che ndaikuaái mba'evete umi rehegua che. Y me dice, ¿por qué no hace usted la traducción de la biografía de la persona más buscada en el mundo en el año 2007, 2008 más o menos, enero de 2008 habrá sido? A ese se más, a el más buscado, 30 a 40 millones de personas lo buscan diariamente a este señor. Es John Lennon. Ha ñepyrũ aheka la John Lennon rehegua mimi avía ajapo che ahai che che marandu che mba'éva. Pues ndikatúi jaipuru la internet pegua péicha péichante, jarapáma umi ahavichaha jaipuru ha ikatu ne demanda hikuái ha mba'e peichahápe. ¿Puedo escribir Lennon? Sí. Ahí está. Ah, Pepe. Bueno, esta es la primera traducción de un tema internacional en Wikipedia. Péa John Lennon guaraníme. Oñepyrũhágui opaha peve, pe pejuhúta ha omoĩ chupe pe ta'anga. Ha che ambohasa péa castellano-gui guaraníme. Ha péicha oñepyrũ rombohasa ambuéva. Péa avei ahaikase peẽme ko'águi peteĩ tembiapo sapy'arei oĩramo pende apytépe ojaposéva, ikatúta oipytyvõ péape avei. Pe peichahágui peguerekóramo peteĩ tembiapo ñe'ẽasa traducción rehegua pejapo va'ekue pende escuela, colegio, pende barrio, compañía, de la ciudad, alguna historia natekotevẽi ipuku, porque tengan datos ciertos, algún personaje destacado, algún héroe, algún artesano, algún músico, algún poeta, una biografía de acá, de Canindeyú, de Katuete, de Curuguaty, de Puente Kyha, lo mismo a los de Santaní. Ustedes pueden escribir eso en guaraní, nosotros le pasamos a él y él se encarga de publicar, siempre aclarando, aclarando quién aportó. Es un aporte, una donación. Entonces, normalmente al final del artículo aparece el nombre de la persona que hizo la donación. Hoy en día Wikipedia tiene casi, casi 15.000 artículos, lo que empezó con uno en el 2007. 15.000. Y tiene aproximadamente casi, casi unas 10.000 páginas. Ya es un libro bastante grueso. Más o menos pesa la ñanamusu hína. Kóa ko ku ñande ipoku más o menos kóa medida hína. La ko'ág̃a tuichaháicha pe Wikipedia. Hetáma oĩ. Jepe omone'ĩra oĩmba hína. Ág̃a hetáma pépe ikatu peẽ peike. Puedo escribir con mbeju, en vez de eso. Mbeju. Sí, dale entrada. Peka he'i voi pépe. Péa pehechakutúvo pépe. Oho sapy'aite ah, suspenso. Bueno, al hacer esta, ese clic allí, le va a mostrar en este caso algo que está nuestro y que mucha gente inclusive puede decir como, moõ te ajejuhúta, oĩ piko mbeju rehegua guaraníme, ha péape peẽ pehecháta hína peve oĩma, oñemohendáma, pépe oñemombe'u mba'épa mbeju, moõguipa ou, mba'e mba'épa oraha, mba'épa jaipuru jajapo hag̃ua mbeju ha mba'e umíva. Entonces, allí tienen ustedes una información sobre el mbeju. Ustedes pueden buscar de todo, pueden buscar una poesía, un cuento, algún tipo de temas de gramática, temas de botánica, yvyrakuéra, ka'avokuéra ñande jaipurúva, mymbakuéra, ajépa umía pejuhupaitéta guaraníme. Ha pe mba'e tuichavéva guaraníme, pépe oikéva oike reíta ndoikuaáiramo guarani. Ha ndaipóri mba'evete castellano-pe, ndaipóri inglés-pe, ndaipóri francés-pe, guaraníme. Guarani oñe'ẽvape g̃uarã hína péva. Entonces, este es un primer dato, un acontecimiento muy importante para guaraní, que hoy de 6.000 lenguas, 370 lenguas privilegiadas tienen su versión de Wikipedia, una de ellas es Vikipetã, y hasta ahora, el año que viene, este año, perdón, el 2021, disculpen, cumplimos 14 años de Wikipedia y casi todos los días hay una información nueva que se va agregando. Por suerte, hoy hay más editores, mba'épa he'iséina oĩ hetave tapicha omoĩ.